Buonasera a tutti ragazzi, buonasera a tutti e benvenuti in questa nuova live reaction Questa sera in Napoli è chiamato a fare una bella partita, o almeno si spera, al Dallara Infatti stasera ci sarà Bologna-Napoli Gattuso conferma i soliti 11, Baccaiocco, Faber-Lewis davanti alla difesa con Mertens Mertens ancora una volta titolare, io mi aspettavo di vedere Zelisky Ma comunque, lasciamo la negatività in quell'armadio e speriamo che tutto vada bene Sigla, sigla e po' Programma San Gennaro, San Gennaro, San Gennaro, Marrako Man, San Gennaro E' iniziato in questo momento, Bologna-Napoli Dai cazzo Alto, su al giurangolo, alto Alto No, non c'è nessuno, non c'era nessuno E' un grosso bellissimo, non c'era nessuno Un grosso bello Non c'era nessuno Non c'era sul secondo palo, non c'era nessuno Come si fa? Non è fallo, vai Bacca, vai Vai insieme, vai insieme, fattelo, vai, vai, vai Vai, vai, vai Vai, vai Ma cazzo, no Ma cazzo, no Ma giardarello Ma giardarello, mannaggia Mannaggia Va bene Mi hanno fatto, non vuol dire buo Bella lo zano Bella lo zano E giocchi, e giocchi Bello Ecco Che giocchi E' cool E' cool E' cool Ma no, meglio pure che si è sformato Pensavo che era fuori giocchi E' cool, regolare, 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 regolare Regolare, regolare, regolare Regolare, regolare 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 E' regolare E' regolare Mamma, è bravo, giocchi Tosi popo magnata, chi l'utensuil Bell Bellosi, man Bell Pug capata Pug capata Pug capata E' vai una zero Grande osi Bella Bella stazione Bella Bella E' va a fanculo E' giocchi E' giocchi E' giocchi Bella per osi E' giocchi E' giocchi Calma, calma Mertens Dries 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 No Sopra l'attraverso Porca troia Secondo occasione per Mertens Prima era un po' defilato troppo Sua sinistra Questa volta è stato un po' più centrale Però questa volta Sopra Atraversa Mertens Diter Ma perché Mertens Diter Vai Isai Esci Esci Bravo Vai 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 Guarda Fabian Guarda Fabian in mezzo Bravo Vai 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 Educata Insegnere Mannaggia Cardanella Ma perché Sempre alta Ha giustato un po' il piede Madonna Sembra Sempre alta La porta sta leggermente più giù Leggermente più giù E dai Bravo Fabian Ma che cazzo di lavoro che sta facendo Fabian Ruiz Fino il mio tempo Buon Napoli Devo dire la verità Bel Napoli Buon Napoli Peccato che la partita Bisognerebbe chiudere la prima Finalmente con l'Osman Bella assist di Lozano Speriamo in questo secondo tempo Questa volta la dobbiamo chiudere Eh Chiudere e buttare la chiave Chiamma bella E inizia in questo momento Il secondo tempo di Bologna Napoli Momentaneo 1-0 per gli azzurri Con di Osman Il canto grigato Osman Mettiamo sto calcio d'angolo Oddio Culepani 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 Una tentata Di rovesciata di Ossman La palla di Capri Gol Su Culepani Gol Culepani Culepani Mamma mia Bello così Grande Culepani Mamma mia Che cazzo di gol Bravo Culepani D'attaccante Ha fatto un gol D'attaccante Cazzo Bene così Ma la fangolo Sto Barre E merda Madomada Ma come si fa Dai Che palle No Mano La mano Se la deve solo tagliare C'è la palla E ricaduta Ma che cazzo fa Ma non c'è la miseria Candoro Terzo tiro alto Terzo tiro alto Ma che porca troia Oh mamma mia Ma aggiustate un po' i piedi E due volte in mettenze E una volta in signe Ma da Mmm Cinque minuti soltanto Scarsi più recupero Vigno Oh Fabio Arriva Soriano Al limite Dentro per Palazio Oh Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Ma gli WS Non si fanno così Ma grande o spina Ma non si fa così È l'ottantacinquesimo Riccardo Orsulini Porca troia Mamma mia Oh Mamma mia Stam tutto Mamma mia La maggiore Nesta partita La maggiore Non l'hanno vinto per tutta la partita Non vincono adesso Perché La dobbiamo chiudere Non ho manco fuori gioco Orsulini Ma do che miracolo Dio spina Mamma mia O spina E sai È quello che ti raffanculante Va bene Però cazzo E dai Ma io ho sciatato Ma lo vuoto Mamma mia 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 O spina O spina O spina O spina su palazio Mamma mia Attenti Voglio attenti Non possiamo soffrire così E vai Che vittoria sofferta Mamma mia Che vittoria sofferta Mamma mia Che vittoria sofferta Mamma mia Voglio questa sofferenza Mamma mia Mamma mia Allora ragazzi Se vi è piaciuta questa live reaction Non so quanto durerà Vi invito a mettere un mi piace Vi invito a iscrivervi al canale Per i prossimi video Ad avvenire E io come sempre In contemporanea Faccio anche la live Della live reaction Su quell'altra piattaforma Ma ci prendiamo questo Queste due settimane di pausa E vediamo un po' Cosa succederà Nel ricorso Contro Contro la Juve Forza Rava Che voglio Ciao Saro con me E vediamo un po' Grazie a tutti.